Atrobe temporada di Pasku i fin di aña t'ei. E biaha aki ku sierto ingrediente ku nos no a kustumbrá ku nan, te asta ku hopi kos ku nos no konosé mes. Falta di alegria i ánimo den hopi kas, komunidatnan hint'é di lòk rònt mundu, sernan kerí ku a bai, famianan ku no por reuní ku otro pa motibu di un viro. Ken por a pensa? Humanidat mester revisá kada un di nos su responsabilidat. Pero tòg tin un speransa. Nos tin un speransa basá den e obra di nos Kreador ku a bisa nos ku kos lo drecha, pero ku nos mester hasi nos parti. Ban uni huntu den orashon, pero tambe den e akshon pa respetá tur e reglanan i asina nos por logra pasa un Pasku i un fin di aña den e mihó manera posibel. No laga alegria i positivismo kai. Pa duru ku e situashon por ta, keda positivo i hasi bo bèst pa nos por brasa otro mas ku ta sin mishi, stima otro sin midí i kuida otro ku tur forsa ku tin pa nos por bisa ki ratu, Kòrsou, Bon Pasku i Felis Aña Nobo!